masalah tentang batuk, yaitu bicara yang tidak manfaat, ghibah, atau penekanan dalam bicara, atau ada arogansi, atau marah, atau kekakuan dalam bicara dengan nada-nada yang tinggi, nah itu mohonkan ampun. Kemudian pilek sama, melihat, berpikir tidak cocok, jengkel, dan jengkel, itu tobatlah pada Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuni dan insya Allah sembuhnya cepat. Amin. Wallahu a'lam.